Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, ntawm no ces kuj yog qhov xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws li na. Qhov xov xwm no no ces nws qhov tawm tshiab tshiab, nws qhov tshwm sim kiag xwb na yom, nws qhov tshwm sim rau hnub vas thib 7 thaum tav su 12 moos ntawd na. Tshav kub kub ces neeg kuj tuaj mus ua si los tuaj mus da dej na yom, ces kuj tuaj mus pom ib lub cev tuag na. Ces lub cev tuag ntawm no no ces yog lawv muab tso dej tshoob los xwb na yom, lawv muab tso rau dej tshoob los xwb ces uas cov neeg lawv tuaj mus da dej ua si lawv thiaj li tuaj mus pom xwb. Ces lawv kuj ceeb rau cov nab thi, lawv kuj tuaj mus kuaj kas saib lawm na. Ces tam sim no uas qhov txaus ntshai tshaj plaws ces yog leej twg me tub me nyuam uas ploj lawm no ces tuaj saib seb yog leej twg me tub me nyuam na yom. Ces tam sim no lawv kuj tsis tau paub tias yog poj niam los txiv neej na. Ces lawv kuj nqes mus saib, mus saib ces nws kuj nyob rau hauv lub uas ntawm no na yom, lawv muab tso rau dej tshoob los ces neeg kuj saib. Ces lawv kuj muab npo tau los rau tim ntug lawm, ces tam sim no haj tseem tsis tau paub hais tias tus neeg no nyob qhov twg no, ces lawv haj tseem soj ntsuam saib xwb. Yog ib qho teeb meem uas txaus ntshai tshaj plaws na yom. Tsam ib ntsis ho yog muaj neeg siab phem lawv muab tua lauj, los yog ua cas na yom. Ces uas yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws na. Qhov teeb meem ntawm no ces nws qhov tshwm sim nyob rau vas thib 7 lub 2 hlis 2024 no xwb na yom. Ces yog thaum tav su 12 moos ces tshwm sim nyob rau lub zos Vas Nkees xeev Luam Phaj Npas na yom, ces nyob rau tom tus choj ntawd na. Ces neeg kuj tuaj sawv ntawm tus choj no ntsia coob kawg nkaus, cov neeg uas caij tsheb los mus dhau yom lawv kuj tuaj mus saib. Ces uas qhov no ces yog qhov teeb meem uas tshwm sim tau txaus ntshai tshaj plaws li na. Ces nyob rau hauv Luam Phaj Npas ntawm tus dej Naj Khab na yom, lawv hais tus dej Nab Qhas ntawd na. Ces uas sawv daws kuj saib seb yog leej twg me tub me nyuam ploj lawm los kuj tuaj mus saib na, txaus ntshai kawg nkaus li os. Uas leej twg uas mus qhov twg ib leeg xwb xyuam xim na yom. Tej teeb meem no ces ua txaus ntshai kawg nkaus li na, yeej tsis xav kom yog raug rau yus tsev neeg li. Zaum no ces muaj neeg phem coob heev li yom, sawv daws yuav tsum tau ceev faj xwb. Qhov teeb meem ntawm no ces tseem tsis tau paub meej tseeb hais tias yog vim li cas yom, ces Pos Kas Xos lawv haj tseem yuav soj ntsuam mus ntxiv saib yog vim li cas na.